Сахасер информационный бюро Республики Кыргызстан Кюнигар Аналта Хардын Кюрот. Студия Гали Кулисов Лелибин. Итюки Ханен. Бүгін Сахасерегер Республика Төріттен Мете Тауғын 5 сыла, онына Конституция бігірген мете Сүрбе 5 сыла. Тынжы Таусы Сүрбекке сыла аққа сударыстығына диетелер Максим Амосов, Балатын Ойынускай, Исидер Барахап, Степан Ржакоп, Джанырда Хуленен, Сыралақ Турорсуынан Сахафтан Омнай, Себейске Социалистическая Республика болары сетес петтерем. Онтон бұл күн сетті 10 сыла аспытын кеннеттен Тынжы Таусы Тауғын 2 сыла аққа Республика саңа Конституция бігірген мете. Россия история тігар Эмия саңа төріттен мет бедерасияға Сахасерегер субъект ата сүктер. Он там букин, тенчи толсис тогон толс султан, национальный браханник бухитинан бигергетиллен, бутин республика дюнен кенгник билетинер. Билиллях сударствуны диетиллер, тюреевит улустарегар кин коракка кюн устата, уйдибинню көрегой тюрехиннера, бараллар. Хотугулы линге Федеральный университетка Максим Амосов памытынигар, себекки чурбетин уру сейре тома, рю боларын курдык, үрдік тахарнақтык астам. Митинге Илдархан Эдер гражданарга паспорттары, университет түрт бастын уйрақтағы студионыгар Амосов атынан стипендия. Туттарда. Ойынускы памытын негар себекке жүрбетін урар тирэхэнгэ республика бастыкы президентне Михаил Николаев кытынна. Улу Ойынускай республика бірвытылыстыватын бастыкы бересидетелінен улелебіте, республика бастыкы конституциятын оңырсубута. Юрюлях митин кыттатчылыра, түрет культура сайдыыта, сударыстыбыннас бағыр гюре, былытын Ойынускай атын кытта ықсетсетімнахген, білейтетелер. Улы кейбет өксекулях өліксе паматын негар себекке жүрбетін уру серігер кені сырды катын ақтар саныр өрюлях митинге саха серен салалтата оны тәңі куарталық тоқтыр емек ұтындылар. Автономия лоқтыны ұтығар олы көрбұт чағылға жұмбұтын үйелер тұқары өйдіу саны оңырбұт өңілерін үйнер көлінаға кепсе сырдаты сылжар улахан әбәңіз тәқпет. Бұ сылдар тұқары саха сері сайдарыгар үгі сөйле барды. Күн бүгін бігігі республика бет дойду бастын ергенін ақсаныр керері әлбәғетерден мұстыбыт жон білет әді. Бүгін оперуынна балет театрыгар республика үргөддөк күнігер үйрюлях мүннях болла. Манна Россия сетте республика алтта үрдікі наградаларын туттырдылар. Туту егетігер Амосов атынан беремені Хотугулы Линге Федеральный университет ректорын сөбеті Алексей Томтосов, Барахап атынан экономика уанна үп инвестиционный политика егетігер беремені Алмаха Костур промышленнас бетеряне Анатолий Попов, уанна республика бочотта холоқтағы үрдік аты Менгахангаластан Томул Тэ Хайстуатын кооперативын бересідетілі Таисия Десяткина. Ұлылар. Өсі ұлытшылақ диетелер түребі дүйділерігер бар сударыстығыныз музейдерігер өрюлях мүннях болан аста. Татты ұлығығар ойынысқы атынан сударыстығыны беремені Саха театрын директоры Анатолий Николаев тұтта. Намулуғын қатырық нәхелегер Максима Мосов түрәбі дөйді дұғар әпшесвенес кіттілағы үйрілің мұнях болла. Бұйыл қатырыққа ұратты сыл, намулың чулу, сақаны ротын ұлу ола Максима Мосов сүй сүрбе ғылағы бүлі әбелетіне. Ол етінен республикатағы ғығы бастан дөйді дұғар қатырыққа салғын амыңы ғылжыттар өтімі. Улу скенігер сүрін болосаққа чағылқай мақсым памытнега тұруға. Екі түгінші әтті ғылақтан сағылан үйе бүлі ұлуғын қарбалаға ресейдер барақап ұдарыстығыны түмелігер. Республика салықтата тиен ғылжыттыры үгеске көбілуйды. Бұ күрді күтті өтір әхінеме бір тұмыз тұттар кейбет сұрғы әтші бұлатын Ойынускай түрәбіт ұлығы қарта аттыға болан асты. Ойынускай жоллағы мұнда атығар, күні көддір бүлділ бәрібет алағығар, ұтық сіргетіен ұлжыттар пайет мәңі дөбін үгер сүгірілділер. Республика күнін көрсі саха сірі чешірі хайдарығар жоғын қала Оны бұ әбәйінес, әбәйінес, бейге Ойынускай атын сүгөбітті. Ол бұдан бұ ұлу бай бұдата бүгін ресасын тұнына қалдың ден бұдақ. Өйләттен өйлерге саға омық барын туғары, саға саңата барын туғары Ойынускай құрып кәндивитер тұран бейге индивитер едіруқта. Қырдағыттан ұрың ұстуыт санаты туылан Анатолий Павлович бір сірттен қарыс қамса баққа саға театрғар бірінелі ақты күлілі қамсы ая тұтағыт жар. Олығын театрғы тәхетімін әбідар обына түрдің түрд сыл болла. Омық бұғытын антынна қалық бұда мағара боллақ бұда бұ культура бұтын өйоқты әқбеттен. Өйді білі ақты ғынды саналақты күлілі Автономиялық ұқтын ұтығар ұлы көрбұт жағылқы жұмыт сырдық атын үйететтен, артық аспыт солын сайынларан кәнетен республика бұт әніндегі әрәлі ақты қардылыр. Ала сааттақ, дөйді сұрақтақ тен мәнаға тілібет. Оксана Устинова, Евгений Лугинов, Гаврил Джичков, Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Инагенти Винокуров, Василина Федотова, Герасим Хабусаров, Саха телевидните, Джокузгай, нам татта юхәбілі.
Экетенчекке Хүрбекке сылғы сахасыздар тірілібіте өйелі әкірчек кемін білет еқпет. Оның бұ кемінге дері қалбұт 5 сылғы үйе сатығыр тоқ үлі ұңғылы бұтын тоқ сеппетағын сағылан көрірге түрет болар. Бүкін сүрін түгенен Александр Холупкова сырдатар. Тұхынша тағы сөз түрбе 2 сылғы сахашылу ғолаттырын қазаме сылғы күсті әқүлелерін түмігі. Кенлер тұруыласпыт тұруыла ғылары бұ бейгі қасуды арсвеннеспіт. Республика бұ статуға атын субъекттартан туқ ұратылақ болырай. Манайқа дойду сүрін документығар конституцияға ғұрыларынан қанныкта экономической, политической бірабынан ұратыта соқ. Оларын атын субъекттарға құлатыққа республика государственной тылғы бірабтақ. Оның бұ атын регионартан үрдік тағымнақ, народ бұғытынан бәйті тыллақ республика бүткіне қаз бірде кейі. Республика балайды улханы сайынна аңартас бұ аспы сылғы, алты сылғы, бір сылы егер балтыра миллиард сумалақ тұтулар үтілінділер. Ол улхан сетеғи. Джон әбір ұтчат. Саха тылын, саха культуратын, историятын, өсе білерін ғына сөз әлбәқ тәрәхін тәрілері болыр, наға чөй болады. Білден тұрар тұғы 15 сыл ұстата саха сірі атағыр тұру тұғар, чечерес айды тұғар, кейі барақсан, дойду тұғар бәрін елі ақ өләхет сүрін қылатын келдерер. Бұл бігі лоқпыдары тұпсырығыр, жон қамнаста, экологиялары әдебі күрдің барыта тағымнақ болырғар бағар етіпі. Бүйе сақа сөйбет әдәрі тұстары сұты болықтақтыр. Оны эрудированы, кемтен да толбаққа, кемтен да хаппаққа, достойны бәтін сақа сөйрін түгі күрдір өқтақ. Күйін, өйін, санатын. Қая бағарар дойду кен тұттута бұ кені жоны. Дойду мұдын күйін түмет отыр сымығын ұрота. Ұлғу байдар бұд сақан ұротын чулу олаттыра. Оны кенлер бір саналы ақтыра көріқ түйер біт біліңе сақабыт республикатын сайдыыта қаз бір дебететтен тұтылықтақ. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениеті, Джигускай. Баста көрді көріқтақ экономист Есерін өрепет жінші біт үшіне орта қалымасы баты еттен түріттәқ Георгий Колесов үті әтін өтетігі бірді дұлақтыра аймақ білі жыны үгі сүленігі талылар. Ол көрді профессор Колесов оған кенеге сүрбен ұйшына өлі аптыра олығын бүз бүтінні сақан орта сайдыры ғарына абыта. Әйел Георгий Колесов түребіті сүрбе 5 сылы орта қалымаға кенгінік білетінеға. Қалыма маңнайғы профессора Георгий Колесов сен балтта білігін сұнеланға ұлырор Наталия Колесова ұчонай аймағын үтіе атын үйететігі ұлсан әседі қартысқалары, сұруқтары, документлары мұнияр. Мұнда кештерішкі документлары дүниен әлбәқтір, білім болды, баға ғана бұтмыр, мұны бәрістін цифра бой форматта келдіген барамыд, шо аймақтарығар бүйгөттөрәбітті Оны пәшіақты үштекі бар, оларға бірге пәкәлемне атыптыр, ұрғыланнақ бағына нақтып. Ирақ құтыседігер Сабатайға Кумахаласқа бор балағанға күнсерін көрбіт Георгий Колесов Томскай, Иркутскай, Москва қораттырын үрдік өрәқтірін қағаларғар өренін экономист ветін бағылыр. Онтан салғы саға серін бұланыны Хударыстыны қамығыя біресті әтілінен ананар. Саға чулу өрәқті қолаттырын қытта саға автономиятын түріттіғер. Георгий Колесов саға кәскелі саға ұмықтен просветительскі обществаға жарықтан әребет кені үйләннәқтірі бұл Алампа, Платон Алексеевич Аюнускай кеннері кәттәрі бір санаңнан, бір идеяннан олығыран үйләні үппіт. Бүгін сақ автономията түріттемет күнігер Колесовтар аймақтара өрі боларын құрдық бары мұстан профессор тайдарын ақтан санаң астылар. Қылғас оларын чағылқай олығы қалыма ұтчаттарығар бір бастың қолыбыр боларыттан арғы есемер кен тұтталылар өреллер. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Орта қалыма. Бәлі күнгі сөпті бүхендерін республика Чата Мосов скверетттен сағалан Аржаникидзе болу сатығыр дере қамыптан. Үтвегес болбы тірейінгі әпшестіні түмсіулер, ұстыжуынлар, тұтары тіреттері, волонтердар, ұлыстар бірісті бетелері онтында атыттар саға сірін көкті ғы чаты күтінна. Түхінчаны нычат бір кейі құрдық тенгенен көкті өқтік, өрі көте бірағынны күні ұрыдырыны қалдырын білдірді. Сонтар әтчатеме қамығы күтінді республика күнін әдір жан көғылен бір сәргіқтік көрісті. Сонтар әтчата республика ұлаған бірағынығын парадынан көрсір. Ота бір ғақа хері олар жаннар, бір нұрот болан түмсен, бұл парақы бар болан тағастығыд.
Парады үтчі политикадын салай бұд онна салайыр үс лидер олыптар сірденнер салайыннар үтчі түтімеллер. Бәбіт білігін бұға қолынаған көрдік бұдын 2-3-тен таққа кейі бар. Білігіне дәр үтчі түтінің ұқай болықтақ. Кәлбіт үтчіттір бары дәкәрете бейі күрдік әдір әмен састырғар аптономияны ұлықта бұд үтекін жұңға. Мақталарын білерін 95 юбилейдәк білені флешмобтан үтчіт ұлықан ұқайын түрттәділер. Сахатчыта, бүттін Сахат Республикадың өрігөйдөк күнін білетен сөді жомбудуар сөгіру йоғын, бұ күні ұтық күннен ағығын. Мария Кабелян, Вячеслав Борисов, Ярослав Филиппов, Сахат телевизиясында сонтар. Онтанчы көске кейін болуысы тігір Эрджон сүркетігі хоқайы болды. Бұйылғы хоқайы Элдархан Игор Борисов тыл әтенарында. Хоқайден бұ беге бір үтек өстебет. Бүкінем тұл бұдын әспітін күлтуровдың сайынларыр. Дәуі әбітін еді тұтыған түпсілақ болып бұдын көлтірір. Бүйір чақчы дағыны олақан сүдігі біт әбіт сынауып болар. Жол бүйі тұрмай кетер бүйі маңына кәлін ауы қайдары. Дәуі әбітін күттәр әлі тұтыған сүләштәрі түмсәрі кәлін тұрабыд. Оңам ендігі әді бүтігер бар тұқ бар күйек бұдын тұғанан, оның бұғына сәдір бұдын, оның әпті құсылы өне түріне бұдын бейі күйегін білі бі. Оңам нұр ұтым, сақам еңіру, түға күйелерінен бары түмсен, өйбітін сана бұдын, неба бұдын бардын түмен сәді бұдын, кәскіл бұдын, ендігі бұдын түсті қайын. Барғытығыр сетейіні, жолы сұргыны, оны өте маңы бүгінгі бір айықтан күйі суы қылынан тілсен тарқайы қайын дейін баға ғана әдемін әтімін. Орай болуын сұқа нұрғаты бар. Орай! Сүркет ағыр ұқайға елдер Ханигор Борисовтенге қамысты. Ұқайы астырадар түйәліген тәйтіғарда бұл реңіттен сағаламы тірәйінгі Сахайыр жоны үз түхін чаттан тақса кейтімсен. Илейлерліктен ұлсан көнергерінен тетімне ұқайға керен. Күйіс оқ іңірінен. Бұрын табиыр еуіт сақылы тағырды тәтінінек, бұлғымтау тен мақтанымын, әсі түгіл бұрын еңінің әңінде.